Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibi Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib jadi santangan untuang betantu jadulunya masuk di rahim bunuh kanduang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluah anak digadangkan maradai di rantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak desia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah sayang jadi bungo cinto nantio alai bulu. Alun manangih laba puju alun makanda laba bari. Sakali minta ketagun mengganyong siginyang tibo leno maenggi di bueknya. De asik di rumah tanggo bilo mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Bak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rang kampung ditenggangnya. Akia kala mudo lahu tuo datang lemah pun tibo darah dingin kudurai habis. Manangih maruang panjang bahi lau ratok maenggi. Apalah sabab beba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongane. Siko malonja anak baji menyipak cuci di baba. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang amik sajo bak kumpai di bandar tunggang. Ilian yang tidak bermuaro babaliak mujak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Tarado sana kamanakan hati na laki-laki janji. Memandang je sidik matu bertanya siapa taharam ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenaga kuat sangke rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatian kan sahalai daun tak bertanam lupo je sako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih je doa jendiarok mak konan menjauh mak mengapanmu. Malang banana si maenggi. Di dunia sansai lenyato dia kirai balai suat. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ketiga. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar jepidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Adang kisah dan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kanduang dek Maenggi saibu balai nayah sabako indak sabapak. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jukurenah balai nurang badun sana. Kalau Maenggi putih kunyang tinggi semampai murah seng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua keditiang tangguang tutua na lunak lambut. Balai mana cuma adang. Bak gala imbawan orang, ota gadang sarawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekan yang sampik telinga kaciak sungit cijuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabasonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek beliau. Samanja di dalam paru ilah nampak takah karengkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilo menyipak mengatu yang rasah jelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nantaraga atau mengunyuk ujung baret. Tapi entah apalah maknanya, anduang meminta ranggahayam balamun jua buangi baitu ragam nantaraga. Lah tibo masuk basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. De urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namonya. Samalam pajar pintu batabua limau penama baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujua badan tali pusik melilik bau sengyak tangih tak terdanga. Walau lahianya basian yang lah gadang suaro bagamuruah. De asan namu babarikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang ota juga gadang kato. Baabana jalan kisahnya leko-liku hidup madang. Basugiro sultan mendanga nak kami kakak kami rantangkan danga ke mana jale-jale.
Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi, bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragonya. Bukan. Tapi basuo macam nantigo manolah jinih nantigo. Pertamu elok dasarnya. Banang sariang tanunan rape disasah bapantang susui di jamu atak kunjung kuda. Nan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan sama balik balah indak bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru saya rangkini ragam dan lalun ketinggalan tak pakai kemaripai. Baitulah juo jo manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sajarangan bak tali 3 sapilin. Tansano umpang salacik kok kan 2 putih selampih rumit membilai memapahnya merasa tak mungkin samparono. Mari tu bilang cek-cek stan dia tong mulai dari aso dangar sultan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cakap kata. Basuo dalam kecika. Kok lai asalnya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunnya kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan berdua. Nah, sudah tu kulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok ke asahan asik di kilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Sudah itu nan ketiga nan panggawisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulil yang tempat tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Bak bantu tuangan loyang kekian pulau bantu nyelilin. Bak aragam irama gandang baitu lenggok tarinya. Di sana kenanya, apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo, rukun josarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak, ado badidik kena nelok masyarakat lai berasiah. Namun anak rusak binaso indak mampe bangkang go. Maka ada semacam cie lain ulu bala pangka penyakit. Yaitu sisiak cilako garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manawanya. Samisa membuat rumah komastan. Walau ramuan kayu rikia tukang yang dari pandai sikek rumah model potongan kini, tapi pondasi di tanah rawang dimalah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuo jemaah adangko. Tokoh cerita kasenangko orang memakan masa matah. Walau barasiah ilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang di sebuah sekolah tak nyorajan mengaji ya cuah tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain dua menggubalo orang gaek lama sak picuah. Dilihat lingkungan pergaulan, bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo warek kekida. Ikulah nama membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sipai lah tuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nama kaji, silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam betanggang. Sampainya lah gadang isuak jadi jelatang kecengniang silang kaneh dalam nagari sasaran kutua orang kampuang. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun itu, isuaknya di hari itu menjalang tabuah kebagua tinggal serimah sisoidwi. Siko baputa baliang-baliang, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Bak tabu mani kaujuang hari petang taruah mahelo husnul khatimah kecebuya. Nak sayah kisah maadang nak nyato riwayat ibu danga dek sana jale-jale simak bana titiak komanyo dan sampai sasek babarito. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau mua 5 tahun. Singkek peminto ayah kandung aja sampai takaran sudah mati nanalun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh je perak badi orang ataupun ladang tanam kare. Malahan utang batinggalkan ongkueh perubek kiri kanan.
Luar sahalai kain bugih sebentuk cincin batu akia. Itulah warih banamukan ketando manah dari ayah. Tinggal lain dua je bangkalai bakayuah hidup semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batu hua tapi kain arok jua anak nang kagadang. Balimo anak dinalanya ketek-ketek basusun paku dua jantan cie pedusi. Sawah lain di tangan orang parak kulit sadang tersando ulah de mamak nempang gadai. Balimpik surik pendalaman petabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangke jajahan Rangulando menjalang Japang Gamasua. Di tahun 39 parang dunia laba pancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hidup susah sugalo maha na adang bau mua dua balik. Biasa gali basuwo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi kok tinggi maragang nanya gilo menginyah je menginyoh. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat semisa anak baru lesak yang tidak senang dia merintang mengaca suak ida. Setantang diri mak adang mandeh bansai bapak tiadu mamak nan sorang bersilengah bako tak dapat liarokan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana kuri masiaknya. Kadang-kadang ulah dia lapar litak tak jual ke dirintang. Padi tak kakak disawaknya karena dia orang digagainya talu ayam dan acok bana. Dia acok orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampung. Lalu ditanya anak kandung disuji lalu basi asik ke jasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam badani Allah mandeh indak percaya lain. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masyak panjang sedapo. Nyorambah kaki Mak Adang nyanya cuanyo kanelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakinya alau rabi saseyui indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanyak duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangko takaca dek litak mangko tarabo. Ulah dek bansai yang musikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo juara tok ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari pituah je nasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kato kejawabnya. Maafkan nambo mandeh. Waktu berjalan juo. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juo tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karen majalah nampak tando-tandonyo karena jadi pemuda. Lah pancanang di muka camin. Suaro parau-parau basah sungit membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para lunyo seluah pidoman dek nantuo membimbiang anak kena luri. Ibarat semua metu aja kemastan. Nyampang mailia tak babanda membosek di salo batu malasau ke para orang tinaman mudo di ondohnya. Tansano itu nanta jadi utang jualah ke dibaya tampan bertuju ke nagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak talawan dunia orang. Tasabui tentang sekolah baru masuk di kaleh limo sekolah desa masa itu. Alu la tahu tu libaco alu nabeh caro baretong. Indak tarago memupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanyo pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Hinggo maijo suri ama membatang hilang akanyo. Kadudua jo delegaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncung mandehnya menyuruh anak sembayang. Kadangan lain dia makan antah apalah nan dibaco mungkin sekadar rupak tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jaindua makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh babukul 10. Nan sungguh baraja sile laki hitam segala hitam tekanak ditarik kapalun siangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini ko? Jari lantiak langkahnya kadam taguah pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak dua dape urang tiga dengan lalimo menangkuk banaan tinenya.
Tersabui ragam kesenian saluang dendang pupuk sarunai tambua tansa telempong paci tari sewa tari gelombang langkuk jarandai tari piriang sadonyo kameh de maadang baliau bintang di lapangan. Tentu saja dek cancangkan duo sagara gai kepanan duo salabuhan bayi riang laya jebatin samo dituntut pagurui. Musim datang tahun baganti maadang barangsi gadang duo kini menjalang 20. Bangun tubuhnya samparono lah nampak kama condongnya nyato kejadi irang parewa. Awak tinggi gadang bakaka tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala ala wambek silek bayang silek kumango memutuh segala kaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membolehkan. Antah yo antah mupido konon cerita kece orang. Jo harimau memutus silek bercuba di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tabilang berburu babi itu nan dunia pejatian. Anjiangnya 3 gadang-gadang. Nan sikua samui karanggo saikua kelupa abatuang cukui jagaba hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran. Asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah di bangkai 3 sepilin lasirah sajo keluarnya. Pangke maadang buncak rajo. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alet tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara nawasa itu ada masa itu. Ko ado puluh orang bertanya, bahasa tantang adu ayam. Biasa buang biar memupuas tentu menobi dek beliau juaru orang imbaukan. Segala menyangkut ayam, tuah cilaku di galanggang masuknya taruah ke batampin beliau pakarnya bana. Tahu je sisiak sapi udang paham je bulang ke bacuah arif negara kalah menang. Ko madang melepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau madang ke barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narangagam. Handuang gerai mandeh beliau sedang kalata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tuo di lamun parasayan anduang sama kinu suah juo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuah tak lalu hangok bagarau turunanya yang suok golek ke kita. Disapo ndak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kateh caliak matonyo. Sepanjang kecerang siak itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang lai menanti masuk kutikonyo. Ajalilah datang menjapui nan punyo tiba mahandiak sakarat kurang nemukan. Tansano anak nan saliak satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mandeh. Sinalah masuk kutikonyo malapeh jo doa-doa membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid bagi siapkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh beranak lah nasib di anduang gerai. Maadang malantiang juo marau di lapiak kuah judi jo ampuk mandayo. Semalam panjang tak nyo pulang ditambah pulau sabari suak si anak alun kecogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh dan baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dili puasa jo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah ku bingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatu lua masuak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang nalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Selamat jalan anduang gerai. Di tahun ampe puluh 3 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Batuka tuan nagariko kini maendek berkuasa. Kejamnya Allahu Rabi. Sugalo bareh disikatnya untuk baka bala tentara rakyat disuruh makan ubi. Laki-laki di Pasorobi diopor kaloge kemenggani membuat jalan kereta api.
nan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah haiho nyenamokan kaum penpelor orang sekutu. Lebihnya jadi bagodang jadi senindang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah negariko itulah masuk peliang sulit stantanyo ke orang namarasai. Hidup susah sebelum maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibu musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampuangnya dibom dek Sakutu. Hiroshima menjadi abu Nagasaki kan bermatum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat mau ulang nak menjajah. Mairiang orang Sekutu itulah nikah benamakan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Jepang. Nanggai pantang ketinggalan satu babari hilia mudia menyandang suligi bemurunciang. Nan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samu. Padusi sabil muslimat memaci ube kaube urusan balik paroban palang merah koda namanya. Adapun alim ulama asik jekaji jeputuah badaliah hadis Quran wajahidu fisabilillah mati syahid di medan parang loncong masuk dalam sarumpo. Jadiak pandai baitu pulau berapi-api pidatonyo aso hilang dua terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu, tahan basi tahan gurinda ilmu balik dalam lunau asimai sabalik pinggang, antah siri antah mosase nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya Ustaz, tabu dua semangit masa itu antah dari mana datang bagak rasul di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak nemu tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pipih sari segala maha kecimui firentinasi makain sahalai langkok disasahkan yang di badan tumu setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente pantang maisok daun nanau rokok merek segini pipa gadiang sagi salapan. Patuilah ada nang curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiak pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui. Tando je beti tak basuh beliau lapeh elok saju. Malah madang jatuh hasuk. Diangkek komandan BPNK hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga bermiang pulau tambah berkibar merawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupiah runciang. Di pinggang padang semurai si tewal membalik kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala hongeh adang ba urang gilo baladiang. Main tangkok main tarajang salah seketik di daramnya. Karengkang makanan lampang nang kayo sesaran pang warando juga di sasaunya. Sialah orang kemenyapo tak kama abakeh kemangadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirabah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak sau kuat. Cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapaikan. Ibarat di alam rimbo rayo stan. Cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai taji jukuku nampaguno. Salak jukuku basi dareh ngaun si balang menyudahi. Itu biasa dalam meboh adat negari dalam kacau. Beko lah datang kutikonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik puntarang senjang berbaliak kanan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi standragi kisan di negari. Sapueh-pueh beku rasai sabaliang-baliang roda kincia akia kalaknya tanang ju. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan. Menjalang tahun 50 Sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah di jure menemukan. Ini golek latibo dengan data. Sardadu sekabe arek baimpun dalam TNI cek kapa surang kemudi. Polisi setubuh pulau memacik tampu keamanan. Dibantu upah dalam kampung parik dalam pagaran kokoh urang bagak papalalahkan.
lalu disusun tangkai ciek-ciek diatuk pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak di kungkuang di nagari, pemuda menjago bateh bundokan duang satu di dalam samu bajalin bekulindan membangun adat di limbago tagak nagari jundang. Sangke masuk darurat mahadanglah 2 kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaum balain payung sitini namo panggilan. Kawin kedua jo paridah gadih baumuan nambaleh anak tiri kepala kampung. Mari tumulai dari awal sabab musabab ketarambau kawin menyempang mengalempah. Walau tercecek di nagari marompak pagaran adai, di awak orang basaga sepatah rantiang tawadat tiak seciok murai tak berkicau. Niniak mamak hanyang sebalik dubalang serupa lengah, konolah orang berkulil yang mencaliak di sudik mato sabateh binjang binjira. Ado banacik jodoh orang sejurai separiwak berturu-turu menggarega, nya menyipak sebalik bukit membulalang di dalam kalam tuah mahadang tetalan diam. Tasabab mulak-mulainya dikaji ulu pengkawala, ulah dek kasam mencuang jua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicara. Sinan lawangki simbabanyo, dasar urang bungkuak sejangka tersingguang lebih akan naik pari jepaga di ondok. Adapun siti nangko urang Jombang bintang nagari jando nambaru tangga merek sekali alun ketucian. Awak matah sadang berminyak intayan mudo dalam kampuang buah mulik nembujang-bujang. Maku talinte harimau dek balangnya tekabua gajah jebulalai, bala buah-buah keto-kato disangko indak kaba aku dian baru menyasar. Apalah garan katos ini? Katonya mencungko. Buat di kampuang nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan sepuluhan. Lagak juga ya tak menganyang, jadi apalah keguno nyoko non bagak kepakayunkan. Nantara lu derang pedusi, uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepui hati sinalat tua orang pedusi. Setandang diri maadang walaupun awak pareman menjajuk sumpara hurang, adang-adang tibo eloknya tekana caro kaum rasu sesuku jawaan pia. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawaserak tuah jauh cilakuan pihak. Namun malonja anak bagi senjang disumbang sautannya. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo di pembateh. Menyelos tinggi masa itu. Usah di siang ledang ngurang stan, piki akan taruko angku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Cang bana ko mah pajaku, dah itu pikiran adang dalam hati. Iyo nak tahu cuma adang. Tapi pakatan dan bakian tersintuah puncak canggunyo, araso dilambai-lambai api dan bak kuliriak masuk iduang badarak-darak geramannya. Santano jorang kilaki disikau tambalan saikan. Keluar barang simpanan tak laia batin bermain pantang galehnya dia orang. Taga basobo indu-indu rumit berundiang di pedusi. Tapi nan kato wajib dijawab ko gayung tentu disambut jalan merusuak dengan tampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai tebekau ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai, bunyi lentibang basautan di tingkah siamang rimbo sayuk cadenga luluangan yang. Siti ini tagolek surang matu nan indak talolokkan kaluah kasah sapanyuh ranjak. Antah dari matuasanya tigolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo raso tadangar main bau darah tersirok-sirok ju. Tidak siapunan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Ruponya semenjak sanjo rayo cako maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talangannya.
Pitunang menyuruh datang japui tabau kinju. Kini ikan mencari luka baranang menyonsong ayah masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih jadi sasi. Ambo tak mungkin babarito sutalah paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang bidua ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin. Acok pulau berjalan surang mencari kapal ke Kualo. Hebohlah orang dalam kampung Bateba gunjiang di nagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disubahkan. Taradok diri mak adang. Janyo terapuang-apuang tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabik jejab kabul sabuangan tidak digalanggang. Atau kabak halai. Lasinan tibonyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utangan sudah berbayaran. Marapulai tak pulang-pulang tinggal anak daro juntuang nyogilo maitong-itong kasau. Carai indak sarak pembukan. Tapawi indak betali tagantuang diawang-awang milian tidak babandakan. Itu kawinan pertama Yusuf ini. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah narangkoto sadang nang kambang-kambang arum. Gadih bau muan nambaleh tinggi alun randah kelampau rawi alih bangun selesai. Mato nyolindok ketaduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutuan nyolintuh-lintuh lambui pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah puluh. Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan. Sulit mengicuah pemandangan antah ke orang buto saja. Baitu lukih gambaran gadih paridah narang koto stan. Setantang diri madang, rawak nang sadang budu mata. Ibarat semisa alang saro tabang berbega di udaro niat rao inggo mencakam ayam lengato alamaiknya. Maka diutuilah orang mana langkai marisiak marisi-erisi menyerah umpan parapak. Jalan dan pasar nak baturi cupak tetagak nak baisi sepanjang adik nak berpakai. Tiba ku aja jangko masuk nyorundi yang berbalasan imbau ku alai basauti. Di dalam resah penantian tiba lah jawab perang sabalah. Sultan tak tahu kebalenya, aiko buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Bersabar Sultan dahulu paridah nak ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawapannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai. Kamalah berang diampehkan leno madang dibuatnya. Adapun di masa itu gadih bau muan nambaleh lah cukui umua bersuami. Lain ukuran masa kini menanti masak di batang 30 halul letalai. Tentang jawapan pihak peridah kato balik mencari lapeh alasan mencari-cari. Itu pasti. Orang pun tantu lah mengaji. Bantuak potongan kami nantu jininya orang kesumando. Dan Mbak Intan bekarang loyang jauh lah panggang dari api. Nak adang tahu itu. Mak adang merasakan. Paham bana mungkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam bapikir-pikir surang indak malu sama lunangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harga diri martabat dilenda orang, dayo ubilih nan tedanya. Tapi bagi siap hati nurani lalu ketagun langkah setan, di siap hati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jawatin. Jambu gatialah dari tampuk barilah rilah jorantiang bersuko-suko jodahan sinan besuo barakaitnya. Darai umpama makan tidak sekadar perik kanyang palapeh kendak selero bukan. Tapi lebih daripada itu samparono tibo dirunggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging minta ayam menjadi darah bibik cetampang keturunan. Sesuai kata orang. Mambiak nanelo jenan suci letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati ma'adang tangguh angkut. Dalam aparang hitam putih tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruat. Tadanga barito sumbang kabasayah tentang paridah. Dalam sapakan kapatangko lah bulek katu perundiangan siriah seputar petarimu. Anak muda berpendidikan tamatan normal Padang Panjang. Mandeh kayo bapak betuah mamak sambah kurang pulau babanso keturunan.
anak rancak minantusan tiang bak cincin laki kajari matu piruh pengerangame selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk ketika oleh jatuh, Paridah agak berubah jauh jesipai biasa. Muka kusut hilang gairah, dima duduk dima memanuang perusuah pemana-mana. Makan nindak lalu petanggang matonya tagak pencarian, disapo haram berbunyi ditanyo haram menjawab. Indak bersabak bakarano tibo tangi mengumu-ngumu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saisi rumah pakai minyak jemama. Mungkin tersapu tuaganya antah keulah dan mempaneh lalu dijalang dukun kampung. Baputa pepean limau baromba ayah di piriang, sinan menggeliang angku dukun lah karena ini ke mata jatuh. Ubek laki saparangkatan babuso jada suntongga mandiaya tigo muaro sakit nenalun anggajuo. Diganti judukun lain dicari nalabiasan tiang saroman semua percaliaan. Ubek masuk asimek laki jangan kencegak makin parah. Kini mama kiak tiok sanjo gilo menjujuk-jujuk abuak merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya maadang, maadang. Menurut angku dukun pengabisan, iko si jundai narang lapeh gas yang tengkurak nembamain. Isi banak raso baputa tali jantung disentak-sentak wara kekuait menhankan. Tak ada ubek namangkuih salain bayak kena nasa. Nan membari ke manarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke maadang. Ndak terago pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah ubek anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya ditangguang. Pihak dek diri badan maadang ikolah bananan menanti. Nan bak pucuk elam menjulai na ayah semua membasik na licin kilek lah datang. Baru laki lima penama alun basambuang yang kedua bak kinci waranti tagak cewaya tepakok tane kini babaliak bak semulung. Paridah cegak samparono. Alhamdulillah. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selama diadokan. Asudah tu balai. Tak ada orang mentau apa jinihnya perundiangan. Nanyato sudah mendoa berputar kepala widuak Paridah berpindah tangan. Dulu sekutar menungkai kini maadang mendabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerima. Kawahannya awak. Tapi stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi dalianya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari nentak rila nan punyo raso tepaso. 6 bulan masuk lalu Paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuaknya panjang indak pandain guntiang surang dah. Maka berubelah kian kamari, di jalang segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya, kandak nan satu nan balaku. Singkek umur capek peminto haratu Allah pulang ke Allah. Kurang lebih setahun sakit Paridah pai dahulu membawa luka laya batin. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masuk darurat stan. Parang jenika jasa kutu sampai menjalang penyerahan jujung tahun sampai 9. Maadang gilo wingi. Cah kawin beko sara adunan tinggal tak batantu carai indak talak pun tidur. Jandonyo sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram di silau. Keditanyo makai beliau, alah bara bini madang gini kok. Sambil mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lama lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo madang, itulah inyo si Hasan Pawah. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh berkain laki di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Menggamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tibo dan bagak kare hati malala ke kampung orang melampau bateh Minangkabau. Kok diukur aja masuk kini ndak mungkin masuk diakah.
Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namudiak ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah, sitara je kecenggor yang menjua benang pinjai menjawai upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan idut pagi hingga risua. Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kincia di matu buah semari siang beranak mengko dibuai. Sadang samui di liang batu lai tak mati kelaparan konolah kita manusia. Walau berbagai parasayan julu jalan mencari untuang, jarang kalah babaliak pulang itu nampan tangan anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balo. Sirasai Sultan Malenggang berbaju ke Sumbolusuah meniti jambatan gantuang. Pado bansai dia bawa pulang elok lah rantau di pajawah sabala dulu mendekan buang. Taradok dari Maadang mencalia orang ondoh poroh batundo pai merantau. Baliau malengah sajo indak menggari antinenyo. Mungkin di alun merasa susah hidup surang sabatang tongga berinduak beranak tidur. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tanamu tahu. Mengkoringan baban isi parau Malenggang berjalan surang. Konon pulo lay para joladang dikanehi sawah pusako digadaikan. Indak siapa menghalangi awak kan nama kece urang menggadang bakato dareh. Ditambah jua sialapau di sinan ulu mato pitih. Tampik bepuhun rang paburu sinan tarapak lapiak koa sabuang beliau juarun. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58. Angek negari Musa itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Juruyanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namanya Simbolon Memacik Tampuak. Di salatan Gumanta Pulau Banamo Dewan Garuda Nawawi Bucuak Pimpinan. Bain pun murang nombor 3 mu pakai di Sungai Dareh. Sinan Talewa PRRI Tandiangan Pusat di Batawi Mamak disanggah kemanakan. Itulah masuk bagola stan. Surang gigih surang karengkang baradu tuah semut tuah keparang duo tuagak. Adapun nagari masu itu ibarat memancang alet. Samo bagara tu mudo ninyak mamak tagak matur. Nan jauh di layang siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah hebo serupo labah pindah. Haruk lai cameh punado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya latadanga. Surang sajo nan tak peduli mudiak lalu lihat singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siatu orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Carohinium. Mairiang di Ponegoro malampih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kapatabang manyerak tentara payuang kalam lalangi di buehnya. Dari lawi menyusup pulau bunyi Mariam bak karuntuah kamasu pasia bapaga. Adai menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawak kok gayong patut disambut. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cekak memulai operasi badai benamukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang. Bajelo mai dalam parak leserak darah tapi rimbo cabuah labumi Minangkabau Bengkalai lamo sudahkan. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola. Joko dicaliak jalan main saimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkok senjata bari ringan punyo pesawat kapatabang urangno batuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punya galanggang lebih paham lekok jeliku tampek maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadia strategi sama-sama mencari gelek. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banamolah urang dalam. Tapi dia lawan memacik santi yang awak pas baka panjangan bala 6 terkunci pulau. Kan dua main barek sebalah hakiannya orang memutuh toka baalai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo abih damai juga kesudahan. Maka ke tengah cara norasa samo dikunyah Siriah Pinang salam basalam masa itu. Kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi. Baitu bunyi saruannya.
Selama pusat di dalam orang kampung Bamukuduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso mangguak panjang rasio pentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh mantan nasi jabaka. Kode isarai babarikan bilo masonyo operasi. Tansano kemari indah atau senjang barek sabalah alamai iduit kesansaro. Lah musuh balik betimba ate HP di bawah baro cobika hangehi tangah. Tapi lain si baik cerum adang stan. Inyo bakawan jorang dalam jo apri galintin pintin komandan konco arek. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu apri banyak info diberikannya. Mulai dari jenis senjata saat kutiko pemberontak mencari makan masuk kampung, sampai memberi peta denah basis di kubu pertahanan ataupun tampek penyuruhan. Sadonyo bocor dari Maadang. Ota dilapau mencaracah gilo menyindia mencume hurang luar sasaran gunjang. Kata Tumadang, tinggi gabubu rendah tikam kukuak darih pari badam puang keok juo kesudahannya. Pengacuit gadang sarawa nasirang kampung diampuah nyolah kanyang lalu pakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pemerontak, indak malu sama lunangko lake lah mere orang kalah indak kabangkit-bangkit lain. Mendanga kecek balampang-lampang angit telingo orang di luar, sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Arih jabala kemaimpok beliau makin marape, laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angit atadah dari cangkir. Dek sayang juga manakan nyampang ko utang babayaran, datang datuaknya wanasiat dibari pitua aja paringe. Usah kecek tak dorong-dorong agak iurang kata singguang, indak pendeka nan tak bulu istan nado langit di balik langit awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah je pitunjuk bukannya terima kasih, malah beliau galak gadang mangakah manilin sungai malah sau keto sombongno. Angku dah tua. Kueyo balangi di balik langit dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buah ombaknya sebelum pasiannya kelihatan ku dah tua. Lai tawangku, dia orang awak ku kecek gadang ota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya, alun dan maliat ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat Minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandiang mahadu kabau dek ciluah mengkonya manang. Jomojo pai menyerah kalah, komandannya pai bayapui bahambiak kerang semando, barajo kan di Pagarujuang. Jo Aceh pun keok, bakukuak di pantai barat separuh Minang di Lutoknya. Tiambung kuak datang malalah istana habis taparumnya bakal di Camintari. Rajo ijo entah kemana sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balantak engkau datua silih baganti penjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ke Rajo Sipatokah, kudian datang ulando diopor ke tangan nipon. Lah merdeka dijajah orang juo baruangku. Patuilah punya senjato basoka nyo namukan. Bakso kamana? Bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertua tu. Sinan menjawab engkau datua jelunak ketua mencucuk mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo polo. Hasan, lai koh sultan tahu mangko kalah tiap waparang. Ayo dek pengacut garang Sarawa, kecek madang. Capek engkau datua menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawa seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun bayi. Kemudian pada suatu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama Tempek Batanyo memberi nasihat je pandangan jauhkan sombong takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato meleceh merendahkan. Mbak kato madang masa itu, kok buya kabakatubah cukup di surau di musaji buya. De orang berpengalaman buya terima singang saja manggu-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat baleh madang lalu melanjutkan. Buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ke jiru doh. Wajahidu fisabilillah tiok diadu tiok kalah.
Alun kabarabu yakini laidoh dibanding harimau dan salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat diralah, disuok bisa dikaja dikida buya diuru. Nan rumi musuh di belakang ngasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat. Konon pulo labiah cilaku musuh-musuh dalam salimi munafik. Orang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, dan itu syarat mengatur tinggal adik-adik memakai itu. Andanga kata kuncinya mencari anta antum ke agak mampir batin maadang kabek lungga pasangan goyah di muka nampak kelihatan. Tengah malam pukul 2 bale maadang tersintak lalu tekana mimpi jerasian alamai buruak agaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umur 40 halu langkahnya nan tata ruang indak marasai takui ganta. Tapi sajak mendengar kecik buya tengiang ngesiak engkau datua raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesurit awak kok malu siko tetagun pengenanya. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan OPR ke Citangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendengar kabar saya orang ketibu malam misuak membawa menjaput mamak. Memang batu kecek payah kau iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Raja Api bakih anggota kumpi masang Allah membuat kata putih mengirim ampek regu tembak mahambiak japut tabau lubang kuburan laban nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang laba lanjuang caro menanai lama limbak. Pengulu dibawa lalu alim ulama balecehkan cadiak pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tiba orang bagak menyudahi parang berjawak lagi batin. Jobasi mungkin tak talok juapi raso taangi. Cubo rasokan biso timah ujung pelor peluru badia samuri cayak makanannya. Bapasan malin saidi. Sebalun badia dilatuikan tikamkan dulu ke bumi. Dari tanah asalnya insan ke tanah jua baliaknya waitu putusan gaji. Adapun siapa Raja Api maadang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sapangajian kunco balangkin da ulunya. Samo memutih silek kuntau tarala sihalau ambek sampai menamai juari mau. Menuntut kenyak jangguik. Same semoto kedikaji dek basi indak kelukoi dek api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi sajak maadang baliak gagang malangga pitua guru di siko jalan basimpang menampuh jalan surang-surang surang suok surang ketida. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah di gagang itu nalarang nampantangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong dan besaru namo dewa malah ruponyo siriak nyato kapiala yale. Sepiak Sultan Raja Api walau maadang lah menyimpang dan kawan tetap bakawan raso bakari badun sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri banyak kepangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan yang satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah kanan bana. Itulah sebab karenonyo. Lacu orang berniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua baitu sumpah persaturan ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan baitu tekad maraju. Diulah membuat tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan bisiko Sultan Balabuh Harila kenangok ke Malayang. Baliak cerita ke maadang mendapik berito saya ada orang berniat buruak. Tak cinta insan di dalam menyangka dulu suonyo tabayang majah rupa guru. Salarui salamun nangko buek di ranah 10 koto disalingka kaki singgalang tak ada bakihnya takwit. Alun galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suri betawi bukit dan duo sinan maadang kok kabului. Mengecek beliau semua surang. Sajak dan laya laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabui nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah bagan juo suri. Jangankan kalah tiri baco podo saja oleh tarajan.
sabuang lapeh taruah maelo manang lasayah di genggaman ba itu ada Maadang. Terado Sultan Rajo Api biarpun Sultan Rajo Angi atau Rajo Sugalo Rajo samniang haram nak den takui satapa alun den kasuri nyampang kalorok kok basuo samo mananti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampinan daripada itu Ustaz, kok dia ulang doang ndak mau nyapuah, kok dia balik-balik bak memanggang takana rugi jolabo, maka tarado orang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo juari mau samo batinti yang bakurasai jaleh terangkai salah surang. Disiko bana tarumiknya, manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu manga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak saja berpikir kareh indak takalok semalam tu para siang hari kesubuh ayam mekuak pesautan sinaladake ketu putih. Padu awak lagu je kawan elok diganju langkah suri mengalah bukalah-kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sepucuk surik jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai ko indak kumandang mendaramnya. Lalu bakame hanyolai ringan tabau bari tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu naik oto sebuah wali menuju ranah Kepasaman Rau tujuan sebananya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia panggilan orang kaibir namu aslinya bagala Sultan Pangeran Siko Maadang Marau. Walau lahaman semparono tajarak jauh dari kampuang, tapi mengenai duit kemuko apalah kekok kadiawai Siko terumuak badan diri. Kabatani raso tak mungkin alun merasai macik pangkua, menggaleh alun biasa bermodal berpokok indak merantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa Maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknya luar nagari seincek pel dimakan 1000 penyakit cegak. Dalam mak gadele tukang ubek berpusu kurang membali Maadang jadi cingkariak ditolong membungkuih-bungkuih di sosok putih ke tapi pakan usai lalu berkameh di lapau bala pihara Siko salero berpuihkan. Alah sepakan dua pakan lah habis caro-caronya. Raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabau modal kenindak kadang banakan cia sedio menajuni. Tapi ke dipangakan. Diliek paduna laia peljo kapsul nan bagale, tapi hakikat sabananyo semi pidato nan bajua lincah mengecek nan paralu main sulap magi orang. Iko bana nan tak menaruah Maadang. Baso Melayu balepotan istilah yang ngepulai konon jegaya penampilan. Usahkan kaba pidato tagak saja lutui lagu ya gamang mencalia orang banyak Siko Maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubah indak lama di satu tampe. Habis sabalik belok panjang kami Pasaman berjalani bararak lai ke utara Maadang maiku ajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruh karena si dempuan di tapak negari cie-cie. Bima balai bima Marau Tibojo di Padang Bola, Marapek di Langga Payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kawingput Aik Negara sampai di kota Rantau Perapat di Siko Balabuah Semantaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo Maadang tagak surang kini masuknya badikari sajalan duo kemapain. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi malaua mato tajam sungai marantiang nan cocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tapaham bana de Maadang suriah kenalah dahulunya konon pulo kecek banyak indak guno pidato panjang lagak juga ya namparani. Maka dikumpul dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nendari bambu buto taruh kamana rotan sonsang akar pilin bajarume. Kuli ula kuli biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sungai harimau bulu alang juduri gunjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadunya langkok tersedio. Ibarat seorang dokter Maadang didandan disegehi
baju hitam segala hitam, kupiasan piai ko kudu. Aka baha menilik tangan cincin nakiak sepanuh jari dukuahnya gigih batua. Kecek tak buliah basuh awak, usah bekasan orang Padang awak Melayu patah-patah, sabab ngalih ramuan kuno asal dari Kubu Jambi. Adapun khasiat minyak dalam botol, tangka jimbalang setan-setan, tangka racun ilmu hitam, ubek kuai orang kilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang dia salah urek. Pendeknya sugalo macam penyakit cegak di minyak Kubu Jambi. Caranya digosok di mana sakit, dikundang ke manopai pantangnya jantalang kahi. Alah sabelok dua belok mak adang menggalih surang. Ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kancia muridnya lulih ujian. Lah coga mak adang kini, minum makan sarato rokok, teh talua sarapan pagi, indak bergantuang kendok samang. Lah putih bana agak-agak yakin tagak indak kabimbang, mak adang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan siko di tapak balai cek-cek, serbangan jo air joman, pulau rajo jo simpang kawik tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak maurai bunga saku kini lah banyak entakana. Pada makan di lapau juo cuci gosok ke tukang dobi elok melah babil ni bana. Saya barek betung ke tabu kemastan, awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urekkan dua utak punaman. Maka dapatlah rundiang jesu mirah, langganan makan salam moko, jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mandua kabun umua menjalang 20. Setantang ba ayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana, mului ringan garaknya lincah segeh lagak pandai memakai lasuang pipiknya menggilo. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Mak adang menggalih juo orang rumah baliak balapau, kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Lah tabiat dia anak muda menjujai orang balapau, bukan sekadar baku cindan main sindia keto bau juang garah kudo kecek ekida. Adang menggemai je menggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulo jando talatak ba anau di pasopadan sadonya ingin nak menyigai. Salarui salamunangku pasal biaso dek sumirah. Ko awak tagak dipasia di lembai ombak lah biaso asah jan sampai di guluangnya. Tapi kini baru bahsipai dibari babateh baparinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran, lat paurami laki ditenggang. Nan banyak lainnya paham, tapi de ucok cengkarya oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali, mak adang pere menggaleh ditolong bini de lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Okatu menyogok pitih tangan lia menggarayang di muka mata madang nampak saya alang berbega menukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu diturik malah pajaku dia giah kata nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi bukannya meminta maaf segala perkataan ke madang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicaliak, maka de darah lananya ke kapalo tabi suga wangki sembaba, hampir malayang tanpa pangoknya, untunglah takanah bana rugi malawan pajakete, secapek belum cotok disembanyo lia pajatunya tundo keluar pintu tak kangkang di dalam lapau. Ndak lalamu antaronyo tibo berdua gedang-gadang. Matu sirah muncuang bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mahancam. Ko iyo awak jagoan ijan bagak di pajakete, iko lawanang menseimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagat orang tibo maadang memasang kudo-kudo matu lia mencaliak garak. Sumirah memakiak-makiak orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tiba-tiba tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae joeng koloto.
Beliau menggelek ringan balapia basi ke bawah tibu di meja bala duo. Secapek kuciang melompek maadang tibu di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cakak di laman nama dan datangkan kaki malayok ke dinggiang utuh. Dan di sampiang makanan siku mailiang sipak ke belakang baru ke tagak terjelapak. Walau surang lawan berdua maadang tagak alih saju musuhnya alun dapat balik. Orang kecangang berkuliliang dan bak menonton film kumpu sorak cepat tiak jadi cie. Nang surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Lalu sampai tenju bala buah tangan madang lama nyonsong inggok di pangka batang hiduang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tumi madang tapi ditantang tulang rusuk marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabui sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patah tigo. Tibo mairiang celai kini ya rantai disapunyo mendangyang-dangyang di udaro. Beliau sembau jual rantainya sentak sepinte lalu. Tak jaja mengukui bumi dinanti lutut nan dua berserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rembagak di terminal. Datang baondoh mengeroyok ba anjang rauk di bangkai langkok senjato surang-surang. Adonan bulek besi pipa nan picak pembuka roda. Konon pulo pisau digolok padang kalewang bekilauan panen maadang masa itu. Tiok nan tibo kanedaram mendakik makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan buliah lari juo. Maka de alun teka de Allah muan masih berpanjangkan. Luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak nengbugua mukunyo tambah minyak. Sampai tibo datang tentara coba dia mahala urang sinalah baru talarainya. Sejak itu pacah berito ado pendaika tahan basi indak taluk kanai senjatu. Urang lain yang dapat tuah kubu Jambi yang dapat namu. Sebab tak ado urang nan tahu kalau maadang urang awak. Sungguh pun Allah berdamai basasi kapalo kampung sureknya tinggal di polisi. Ati maadang sanksi dua rasu tercido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Sumirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu maadang berbelok jua. Tambah kayun menggalih ubek makin picayo orang kuliliang. Merek laki namo lah Harun kini pak kubu tamu sawa. Berbalik kerja lama berdukun memanto-manto. Membokak sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah mengalih lah acuk tinggal di rumah menanti pasan dan barubek. Macam-macam orang nanti bo. Ado dibiriang penyakit kulit, nan gilo baru bahaka tamakan upeh racun. Nengkanai sangkong pilalai nan ingin berketurunan penyakit buatan orang. Lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya sugalu macam pemintu. Minta tolong bakeh makubu saraiknya indak warek panah. Lai duit colok madang kini. Dahulu lalok bakal luak kini ladapik bini mudo sudah rancak sudaga puluh. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tapnya barang bermerek TV jo motor nan tak ada sebab memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan jua lah masuk tahun 6 mampe datang ujian lebih bare. Mungkin resiko di orang baga atau membayar hukum karma akibat para ngelamu. Tibo pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuko-muko menjapui barang tercicia inyo dan alun jatuh carai rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsa Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sia nan tidak tahu kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditansi sepia namanya. Si mandua nan surang nangko takato kejam kena buah menakui dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membayar meminta buku tangan. Mendapat pasan core itu baputal tak madang. Nang kato mesti jawab kok gayung wajib disambut. Tapi namalah jalan ke ditampu memilih antara dua, jalan pasar atau jalan marusua.
Iko na ditimbang sahabi haka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lemu meranmang menimbang berpikir kare sampai di malam nan ketiga dapet garaan dari batin pirasat memberitahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai, pelor kedua menyudahi. Tapi nan main menantang manang, bodoh saja lai tak rajan kok konon kalah di galanggang baitu tekan adang. Maka dibalailah pasan jo pasan ditakuak janji kabasua langkok jo hari je tanggalnya sarato tampek jo wakatu. Lah tiba masuk janjian maadang bakame-kame, takkan nak pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumaat masa itu hari nan elok palangkahan, diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kenopan. Selama di dalam perjalanan asyik mengena-ngena diri membangki insan di dalam, di parapek pagar di batin pagar lai siap menanti. Turun noto merek serasi maadang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang 3, 7 langkah sebelum sampai maadang turun lebih dulu sang ngajo mengambil jarak. Barayun langkah masuk itu menuju tampek pertemuan. Tiok tapak ada alamat tiok garak pemana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya, iko agaknya orang kumandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki nencik ke meja. Baju hitam terbuka dadu, sarawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawi balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak bapipa cangkolong di mencuang. Sinan maadang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetampin taruah hurang sepadan mulu jaladiang. Dicaliak rawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh maadang. Sinan tumbuh picayo diri, dan bali jaleh rangko. Dah itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara 2 mato sinan dibangki penaruhan. Hai si gadabua na menunggu bukit sekabu-kabu, turunkan darah jantan ke jantung aku, turunkan basi karsani ke tulang aku, turunkan angin bubu ke nafas aku. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad, Arabikun katanya aku. Barakallah ilaha illallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masa itu meruntuh taliangok. Kini maadang menuju muswah. Lah dake beradu muko di sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor, di sini kami berjanji. Menjawab beliau masa itu, saya Mandor yang kamu cari. Menggaga bunyi suara paru bak bunyi bulah pacah maadang takah rantakui. Dari rambut lalu ke tumik maadang dipandang-pandang. Nampak di wajah reman mandua maleceh manggap enteng. Sebab dicaliak bakeh nelaya maadang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik berno indak sunguik dicukua tak marato. Ngadoknya manaku-naku mato lindok wakatoluna. Persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam parak. Sadonyo iko sendiwara sangajo ulah maadang dalam maintai-intai tabah. Lalu wakato ang kumandua, kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga jawab maadang, betul tuan. Setaruhnya bertanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya, saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan?
Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi sudah dibaca, pernah diambil di Mak Adang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang tapaso Mak Adang menekan surat sesuai perintah mandua. Penghabisan di ujung rundiang, Johari jo mambulalang Mak Adang di usia tagak. Hayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya Tuan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya Tuan. Di saat ketika itu Mak Adang mau dua tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku mandua menjaga salam. Salam bukan sembarang salam, salam babiso nama lapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata Mak Adang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan indak balabiah 3 hari panjang umuang. Nak terago minum bagai Mak Adang bagai pai tinggalah mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ku iyo sampai aja indak mai dok sakit damam tadanga ka bapak mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun katah sedang mengawal orang gajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah bersalam. Beliau merasopani yang tagolek maharang-harang. Muku hangui harang tengangu bekaruah maragang nyamang. Dari setiap alai bulu meringek keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagulik Mareso. Hasil otopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter, lain dukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tando-tandonyo Pak Mandua kanai angin duduk menyasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batu nyatu Mandua lah jangkang Mak Adang galak pagumam. Baitulah stan drama singkek cerita Mandua di serial kisah Mak Adang urang bagak di Agam Baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah tibualah sombong di takabua. Indak nenggadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia. Itulah hinyo Mak Adang urang bangkang bungkuak seyangka indak tadidik basikola pengalaman jam masyarakat itu nan jauh mahabana. Konon pulo amal ibadah sembayang sekali harang puasu indak satu-satu apa pulai bakaroban menuri wirid pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo maingek mangana Tuhan umur semakin lari juo dosa lah banyak tapabuet. Antah bilo datang petunjuk pandai bersyukur jenan nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayangnya tak terbilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi mandua diterima DP Apam. Maskapai Ulando dahulunya kinilah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan Bistamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan Kantua Gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemeresuan Mak Adang resmi diterima menjadi mandua kebun karet. Duduknya di Pulau Mandi buliah rumah di fasilitas gaji gadang catu pun dapat pindah Mak Adang leki bini rumah dibunut baseokan. Apa jelek? Ibarat pemain layang-layang komastan. Hari elok angin selesai tinggi sabih gumpa banang. Malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sawit cadanga dengan danguang. Masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampek Mak Adang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ado nan dak masuk nan maleh sagan manderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cilo orang menjaga kasir jekarani kutiko hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab mandua menanggung risikonya. Baitulah stan waktu berjalan juo Mak Adang tambah berkibar. Pontennya elok diateh dari bawah puji mendatang mandua elok buruh pinsanang. Gaji sebulan 2 kali, pitih dapet kain diagiah bare susu gulu mentega baru dek ke dokter Pereng. Baitu mewahnya masa itu.
Alun sabulan dinas Maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh Kabun Onderbau Partai Komunis di bawah ID masa itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya Maadang dalam binaan diundang diberi kursus di Kader Jopanataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunya tanah Kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih orang. Tamakan rayuan partai Maadang mangguak saja. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas Maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya baga. Nan paralu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak pipik makanan anggang yang bacotok di sikobana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang Arabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua Pelimuko di bawah lambang Paluari. Baik itu pun dengan Sumirah, dahulu bibi orang panggilkan kini lah ibu imbauannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini samo binguangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang ngilo jo pangke Sumirah mati kerancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun an bakian tak dapat pulau disasali sebab di zaman semusuh itu menjalang Gestapo Kamalatui sikon di tangan dram PKI Maadang tak bawa endong. Seiring putaran tahun politik semakin nangek PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau bulakang urusan partai nan paralu. Cah rape, cah barisan taundang ke kabun lain, opembar jarape umum, bahundoh ke tanah lapang mendanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disipilin masa itu. Ampia kesado komponennya lahanyui tabau arih mabuak politik ate bawah. Kini nang sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kamapinggalan. Maka tibolah saat Yukutiko bangkak pacah biswa Malatui. Patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65 Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan batuka tangan pemerintah. 7 Jenderal Badabiyahi mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam kabun. Mematah buruan rang PKI buruh ba urang manang parang raso di bibia tapi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi Sarwo Edi Pacik Komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat taruh ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam, pendeknya asa hangi bang kamunih di Cakau Sadualah. Ditampek resor Maadang bulonya tanang-tanang saja. Kemudian baru bagara sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri Maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampung. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa nan terjadi. Tentara selisih basah polisi lamain tangkok dibantu hansip je pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barusan bansir dari NU barikui pemuda Pancasila sadonyo galim sampin-sam mencari orang PKI. Sinan baru Maadang tahu dirinya dicari orang kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tansi sasak pinjaropan bertumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan biang kakaroban. Secara mando-andok bajalan marusuk-rusuk bak maliang Maadang masuk rumah. Segala peragait nan paralu kain baju ala kadarnya ameh jepitih dikamehi. Barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunut. Semalam di rumah tanggo tidur nan tidak lalu ameh. Cameh gamang takuik punado rusuh nanti alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maku mau pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto Sumirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan.
Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tercinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idui ilai mati terbangkai tak pakapan. Antaro madang ju sumirah berila-rila laya batin tangih terserak kita siun. Berpisah sekali nangku entah basuo entah tidak. Karangkan diri suram-surang nasib digenggam tangan Allah ko untuang betamuju. Setantang diri madang bakiro pulau dari rumah. Dikapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasih dalam hati menumpang bertampek tinggal. Dia orang yang ditapati menulak petarang-tarang takui talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok sultan indak disiko ambo takui tabawa rendong. Kini nagari sedang angin siko rezia tiok malam mencari PKI Jigarwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutui, kama labadan kadibau. Jalan siang parut badampuang sabalik orang maintai, rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apalai, razia setiap simpang pondok rundo sepanjang jalan, kojolah pegoh. Di tepi pimatang banda sambil memandang ayelia, nak adang duduk marano. Mengana maga-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak perguna saat pendekar tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntung penanyik badan berarak ke neraka. Kini ko dalam buronan sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akianyo tetangkok yu. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayaan sonta inggok palaga tibo. Sampai di balai rakyat, tarago indak bertanya bertundo kabilak kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lama berkurang hari ketiga berparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo laman 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak, tak paham apa tujuannya. Indak ada niat di hati melawan ke pemerintah, apalagi ke memberontak. Walaupun bayu-bayu berkata menyambah-nyambah indak mengurang maringani. Cik tanyo cik terajang alun menjawab kekilake taruh sebentar dalam buiknya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti berganti tenju tibo rokok iduk masuk kaiduang ragam asapan berterima. Tapi stan bukan maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau hinggok rotan jamanau tak membakeh. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuahnya, konolah api puntung rokok diam lali berudang kuciang. Walaupun tidak terasa di muka cando kesakitan, memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura ansan bagai. Sebab Allah deba itu, nyampang tabokak pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibat risiko. Orang hidup banyak akalnya, orang mati banyak kiramai. Langi indak penuh je bintang lawi indak penuh je ikan untung kemalang buluh jo. Hampir sebulan di tahanan badan lahari yang kurang makan baun hangi bak kencang pudu. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah di buku tangan. Pupuah dek kalian kecam adang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang. Sebalik kawek baduri rapek paganya pengawalan kalari kama kalari. Ikulah tampek penghabisan dek urang-urang tawanan nanalah mendapat serik merah tinggal menunggu pembantaian. Salam jalan madang. Tangga malam pukul 2 balik. Tiba panggilan rang baba dia naik kau to surang-surang. Namo Mbak Adang murtigo salapan banyak rombongan. Tangan takabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau indak dibagi tahu lah paham nang terjadi. Itulah sebab karenanya heboh bak bunyi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado. Ado pulo mengucap panjang bersikia mengana Tuhan lain dan abang dare-dare. Maadanghan yang tak berbunyi semanjak nanya oto tadi muncuangnya bagara-gara entah apa beliau waco. Sinduit roda berputar pengawal melempek nanya.
Oto barinsi jauh juo menuju ranah kaki buki berimbo di Pasawangan. Sinan menanti juru tembak Algojo pencabut nyawa badia bakokang di tangannya. Datang perintah musuh itu. Semua turun. Setibo sampai di bawah dihalau ke tepi-tepi yang mahadukkan mimpiang batu di muko bangarai dalam. Hindak tarago bakumando badarun bunyi piluru manggaga di malam butuh. Sadonyo rauk ke jurang di bawah kali sepeso sudah itu hari yang tamai mati. Pagi menjelang subuh masuk di antaro tumpukan mai cie magarak menggurayo lalu duduk taruhnya tagak bajalan Melia Banda. Siatu Maadang. Masya Allah. Maadang babalia hidup. Jalannya gagah. Nyampang tensano di pareso badan barasiah tak bercata salai rambut tanang gugua. Mulus. Apa kau sebab kerana itu? Apa kau sebab deba itu? Antah piluru ndak menalo, antah maleset makan pelor atau jangek baliak Betawi, antah. Dan nyatu dan kejadian waktu badia malatih baliau satu tarau samo betimbun jenam banyak. Tapi orang mati inyo selamai lahaman baru keluar marangka maleriang tabiang menuju Pimatang Banda. Hari lah tarang-tarang yo Maadang bajalan tarih menuri aliran Banda. Tiba di lubuk tepi sawah berhenti mencuci baju sirah di daerah orang lain. Selesai mandi berkusuak berjalan-jalan yo lah tiba di tepi dusun. Sinan bersobok anak muda mukunya nampak kecamesan. Sesudah tanya-tanya beliau mai yang pulang nanya ke pondok Pajar Cakoh. Bapaknya sarang tagolek, kaki bangkak, badan hitam ulah dek biso, ulah sendok dukun jauh sebalik kampung. Maadang datang menawai. Nyo tampuang salerojanya sesudah ditakan langit-langit je tapak empu jarinya. Yaitu dicabik biso kini lah cegak semperono. Gadang ngati seisi rumah beliau di sanjuang-sanjuang. 3 hari menjadi tamu badan segeh parik pun ganyang pitih lepek baka terau. Maadang permisi pulang terima kasih Bapak Kubu. Kini berubah penampilan. Sungui icuku licin kepala dibola habis. Betungkek manau serueh langkok je kaco mata hitam marepe jalan manapi. Di pada suatu patang Sahrial komandan kokam pasukan Muhammadiyah musuh gadang orang PKI. Tinggalnya di simpang 6 di ranah kisaran timur. Beliau mendapat tamu orang buto minta sidakah sinan mauta panjang lebar. Berganti-ganti berkisah samu bertukar pengalaman. Akhirnya berpagi-pagi malapeh rindu jetaraga. Memang patut istan. Si buto guru sileknya bakeh menuntut bala diri. Ialah Pak Kubu mengimbaukan Maadang sebenarnya. Adapun Sahrial tahu nasib gurunya. Namun tak dapat tolong bantu magak namo dalam korok. Kini ko jadi berubah. Walaupun bermusuh ide, tapi antara guru jemuri tabuhu hubungan batin masuknya membalik jasu. Ditambah rasio kampuang orang salah buah setepian jadi rasio salamoko. Bukan pulau menolong musuh, sabab mandua terbilang mati bacoret namo di buku hukuman Allah menjalani. Maka kini lah seminggu menjadi tamu Maadang lalu diantar ke ranah ketabian tinggi sekolah sampai sementara di rumah mandeh di Sarial. Selesai sore menyurek dilapeh saratu ongkoy, Maadang berangkek ke Balawan menumpang kapal Batanghari menuju kota Betawi. Selamat jalan Maadang. Pertengahan tahun 67 Maadang mendarat di Jakarta mendapek ke Petamburan. Basuo rumahnya dicari alamai dia di Sarial. Mulu-mulu orang curiga candu menulak je karena tahu alun kenal pun nindak Basuo ikolah baru petui orang anggan menerima. Tapi sesudah surat dibaca berubah sikap beliau bersuku ramah-ramah. Babaso je mulia manis saju hati Maadang kini. Adapun beliau nangku kunci palangkin dek Sarial sangkit di Medan dahulunya. Si adik namo panggilan anak ranah Lubu Aluang. Walau bukan orang sekampung lain daerah tanpa asa namun lain CBA yo. Kebetulan sama sesuku kari raso berunsana.
Ditambah pasan di sure aluran mamak dek sarial, inyolah memanggil mamak pulau bertambah dagu peci ulu. Indah lama makan bataguah tibalah niat bau sau menyambung hidup tiap hari. Caliak-caliak ke pasar di silau ke kaki limau menggalih batu dan taraga. Lalu disimak orang mahasah cara memasang ikat cincin taruh bernilai baharagu. Rasu-rasu kalentehangan mantaplah hati nak menggalih. Barakait bantuan modal ditambah siso ungkuh kapa. Makupailah beliau ke rawa bening di ranah Jatinegara sinan pasanya batu cincin. Di Bali segala dua batu akiak murah haragu. Ginyang Suleman di Momani sepah jenilam jauh lumut merah siam merah dalimo metu kuciang je pancawarna kalimaya segala macam. Kalau pirih je bulu safir atau zamrud sarato robi bukan ukuran kaki limo. Ku ado barang menaruh itu palasu barang suntik nam paham tukang batu saja. Bamulai terasa cangguang. Tapi dek lai di bawah hati lamo-lamo tabi lah candu kini lah paham habis bana. Lama naruh roda sepeda pemutar matu gerinda, mahasah membantu batu memoles jepasia intan sesuai minta kandak orang. Alah setahun menggelai batu di kaki limo toko Cino di rusuak pasar Rawamangun. Ulah dia acok pengusiran pindah manatap di Majestic tapeknya di Taman Puring. Dia musuh banyak gadang-gadang pindah pulau ke pasar rumput di Siko lai sebulan. Bararak madang ke Gorowol ke Cipulir jo ke Ciledug bisa sauranah Tangerang. Akhirnya ke Tanah Abang di Siko nalamo bana. Di trotoar sepanjang jalan salampih Pasar Auri kini laya di Taman Kota Siko madang tersampang. 3 tahun menggalih batu hasilnya ampe-ampe salapan dapet sekiro ke dimakan. Namun sungguh punan baik itu. De usaho cucua keringek rasaki halal warasiah terasu bana barakaitnya. Hati sanang batin salasai aman santoso perasaan. Kini mengontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan olau indak basau de angek kota Jakarta maadang raso kedinginan lalo yuliang tiok malam. Salarui salamonangko salasai sajo jalan bendi. Di Malapa di sinan makan lapau wartek sepanjang jalan lapau orang awak nak tagagai. Kain baju tinggal memakai bibik sebalah mencucikan langganan bayar sebulan. Nyampang taraga nak bakuang melompek sajo kebongkaran atau KPI pejompongan pokok murah Bali Bencek. Tapi kok dikaji di Papa Bana dihitung biaya tiap bulan mungkin rancak babini Bana manang jual Bali Belusing. Entah memang iyo kejodoh. Cocok rundiang putui etongan jejando barana tigo siayu tukang jamu gendong asal dari Pekalongan Joiko madang ini. Salamu berumah tangguh agak santai ide madang lahacuk perai menggaleh. Apalah sebab beba itu dek bini pandai berkureh tajamin balanjo dapua tinggal mencari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pembayar sial rumah. Karajanyo siwik Jokode mencari angku nomor BT. Waktu itu senambang musim SDSB alun dilarang jadi proyek pemerintah. Disangko wakwa juo takana ampok jodadu disiko bana terambaunya maadang mulai tepurua. Iko karajo mahabihkan dak dapet main bakicua. Ciluah ceca dia dak terpakai. Nyampang kok takut manggih bawah hampek tingginya 7. Iko menembak dalam kalam dari saratih manang cie ngilo merintang angan-angan. Ulah mendanga disiak kawan sesuai pulau jorasian dijual murah batu cincin. Lamo-lamo galeh tahun cangkini lah tinggal aku tak kacau. Mulai pemberang pemburangsang main tanpa main tampeleng. Kok talai nasi talatak minta rokok tak kunjung buliah piriang tabang kalih melayang. Sialah orang yang ketahan. Awak payah mencari pitih laki menganggur ke jam 10. Si Ayu pulang ke Jawa sampai kini tak balik-balik. Mungkin dia utak ke langkabui pangana susah berjarumek tambah begadang tiap malam. Maadang lalu jatuh sakit tensi darahnya 200. Allah. Kapai ke rumah sakit atau dokter praktek umum berpitih indak disaku. Utang kalapau laba limpik seo rumah menyasak jo ke dariak-dariak tengkuraknya.
Maka disasuk saja saladari daun pokek dan belimbiang bawang putih segala macam. Usah kencegak makin lari kinilah panjang-panjang pikir. Kopi manis hendak berhenti sambanyo beragam yo adang teh talua disesohnya. Akianyo ampal darah tinggi lah 2 hari dan tak duduk. Tengah malam pukul beralih beliau terasa kaya lalu merangkak ke belakang. Baru masuk ke kamar mandi tas sanduang di tali timbo taji lapak di lantai semua. Lagak lama antaronyo dicubo-cubo serinsui. Tangan dijambo tak menyampai, kaki labarek dilangkahkan, indak kesial tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi hingga datang mempunyai rumah niat menagih uang sewa. Baru tetangga berdatangan di tetiang ke tempat tidur. Badan layu asabala kida mulut pencung lewa babuyah mengecek tak jali amek. Rupanya beliau kami seteruk sutang. Dek bidan sabalah rumah disuntik diberi ubek. Dek lain dapat naringan bisu tagak-tagak rauk menete di tepi dinding makan dianta-anta orang. Dek warga berkeliling rumah dilaporkan bagi RT. Ada orang Padang jatuh sakit, bini lari pemilih indak kini tabari yang surang saja. Dek Pak RT orang peduli kebetulan orang awak pulau dianta ke rumah sakit dirawat dicipto uang pangka petongan warga. Lah sebulan lemu dirawat madang beransua cegak lah buliah berawat jalan caking sekali 2 minggu. Tapi rekening alun babaya ditahan dek rumah sakit. Walau ditolong surit musikin narago ubek tetap dibayar RT tak mungkin melunasi. Sesudah si adik dihubungi orang tapatan dahulunya, beliau menolak pulo indak sanggup membantu surang. Maka sesudah dipikir-pikir tabiatlah haka dek si adik mencari ketua dagang orang sekampung di Madang. Tinggal beliau di Bekasi, Magala ketik sempurna. Pihak makatik tua dagang lalu dibusuk di pengurus batamu muko je Madang. Di sinan baru ketahuan stan siasan tabuah malah kironyo orang jelatang di nagari kecil miang di dalam kampung banyak dusunyo kerang awak. Itu sebab balapeh tangan organisasi kebaratan. Antilah diurih pulo sambuah nalain kiri tolong dia nak masuk penti jompo. Siko si adik menimpali. Ko angku indak bersedia biarlah hambo nak bayo jo pihak pengurus PKDP, mungkin kami orang piaman bisa membantu jo biaya menolong mengeluarkan. Mendengar undiang sepatah ko tersentak jiwa makati. Maka jupitih pribadinya Madang dikeluarkan diajak dibawa pulang. Di mamak ke disempurna tua dagang berpengalaman orang kayu suku dimakan Madang dipawasokan. Makannya diawasi, disuruh terapi olahraga ubeknya diagih tarus. Lah lama bakal lamuan beliau bertambah cegak yuo kini lah hampir semparono. Kok muncuang berbalik luruh mengecek lah jaleh banah. Namun tangan bapangku yuo berjalan kaki meleu. Kok dilihat dipandang-pandang dibanding jenan dahulu jauh benar perubahannya. Gagahnya tak ada lagi. Sumit kulai matola kuyu kecek goyah lamo kesampai pancangang maduk kemana. Tidak saja batang tubuhnya mental pun lari pasangan. Punah Madang nan saya suak kini mak loyo nan sesuai loyo luar loyo di dalam. Kok dulu manga mengecek, jawasi haramnya luko ditembak indaknya mati, penyakit pandai membuat awak pulau retang maubek. Tapi kini lah, kok iyo lai santi yang cuba hilakkan gayung Tuhan. Baru cengkunik bananyakan rabah bertahun dibuatnya punah segala peduniaran, rasaikan Madang. Sebagai orang disantuni Madang pun tahu diri, nyeminta lalu di garasi keganti satpam jaga malam. Disapu seruk di laman disiram bunga petang pagi atau membuka menutup pagar malap oto serta motor. Mulai beraja sopan santun heri yang gendeng jawa sobasi tarati laku parangai itu bama papakaikan. Singgo keluarga makati saratu tetangga kiri kanan gadang kaciak tuyu mudo sadunya sayang jemadang.
Adapun mak kati nangko orang tua tampe bayo sesepuh di lingkungannya, beliau pun pengurus masjid jabatan wakil ketua merangkap di bendahara. Itulah sebab karenanya usul beliau diterima mengganti garim jemaah adang dan lamo minta berhenti. Mak adang pun terima suku. Lamo bana idik menumpang raso menyesu orang bana terima kasih yang kukati. Kini lah pindah ke musaji. Babi liak bakamar surang kompor lai paragai cukui beliau betanak makan. Karjonyo indah labare, patang pagi membantang lapiak menguras sampai bau luak menyapu luar je dalam. Setiap waktu masuk mek lesiak dikontakkan 10 minit sebelumnya kasih mengaji laba puta menunggu muazzin datang. Waktu wirid pengajian baik itu pun hari Jumaat, mak adang agak repot konon pulau bulan puasa masuk tarawih di tadarwih apolai malam takbiran sibuk. Walaupun maleo-leo tangan dan kida basusukan, tapi mantap barasyah karajonyo rajin jogigih nanta puji luruh jujur nanta kato. Ko ado barang ketinggalan biarpun terompa solok Japang disimpan disalamaikan. Konon pulau pitih di kota Asia celengan bekuliliang cukui etongan samparono. Itulah namanya babkan jamaah ibu jemaah adang acok dia hurang pitih di zakat disadakahi talabiah di hari raya. Pitih dapet saruang dibari kupiah di baju koko Allah beluji tangan bagai. Alhamdulillah. Lalabiah setahun jadi garim marbut keceran di sinan. Rasa tanang jiwa di dalam salasai utak pengana berasiah matu batinnya. Pada awal mulai karajo hanya sematu cari duit, menggalih rasu tak mungkin mengemis pai rasunya kapulang dan indak banah. Ko indak ditolong dia makati lajaleh pauni kolong manete manat yang saya menampung salo-salo tu. Tapi kini kostan selain idik dijamin sadonya ditangguang orang. Ado hakimah nan mendatang iko naladang sukowana, yaitu hati tanang jiwa nalapang salamu rajin beribadah mendengar ceramah pengajian, puasa sunat kami sinayan sembayang tahajud tengah malam sembayang duha pagi hari. Rahmat ikolah nan tak ternilai. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih kena menolong. Tiap malam menjelang lalok sadang hano urang kulil yang maadang meranuang surang. Adang menangis sadu sadan lah basah kalau ngulunyo mengana doso salamoko. Makin acuk mendengar kaji ceramah buya di musaji. Tambah kucik tali jantuangnya mengana-ngana idik kamati dia kira ba'alai suat. Dia tong indak taitong dibilang lah banyak ame dosa lah banyak tepabuwe tak mungkin barang pun lain. Menurut surah guru-guru biasa gadang bijo bayam dapet ganjaran pembalasan orang menuntut pembayaran. Iswa hari di padang masar tampek ngaraco jetimbangan lah nyato barek ketidak. Menampuah titi jambatan sarambui di bala tujuh tampan badan bun kenaraku. Na'udzubillah, Masya Allah. Kini membayang tampak jaleh tumpuan doso salamoko. Bara gadang duraku anak mandeh kanduang maragang nyango anak dilapiak judijo. Nampak-nampak di ruang mato rando di gadis tainayo ulah kaji gas yang tengkurak. PRRI dibantai api informasi dari Madang. Pengulu Imam Jokati dileceh dicumehkan. Pareman patah-patah kanai kakinya di terminal. Angok pak manduan dan malayang kanai gayu yang siuntuang sudah. Itu baru hubungan kaitan dengan manusia. Di kana pulau doso katuan sumbayang indak merasa puaso sekali haram. Ampok pemenan tiap hari tuak keganti minum kopi zina dan tidak berpemata sabuan. Terlampau banyak kalau dibilang stan. Panua halaman kalkulator error komputer dulu yang Allah sesaya nak ketahui. Tapi dia lagi rajin bertanya sungguh beraja dek menyimak awak si pangka di musaji. Lamu-lamu tahu beati tabik semangit beribadah mulu mau rai cek-cek. Di palanca bacaan salat diapa ayat surah Amma sampai bisa membaca Quran.
Kok semenjak mulai sembayang dan pandai hanya rukuk tagak kurang sujud awak pun sujud. Kinilah paham tahu bana langkok zikir doa-doa dan sunat serta wajib. Penan kaji dan berterima sebanyak-banyak dosa segadang-gadang maksiat. Kok lai tobat nasuha Allah memaaf mengampuni pupih parasiah tak bersisuk. Iko nan Allah beramalkan, yaitu mengaku rasa bersalah, berjanji indak kemaulang, membanci apa yang dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannya tobat samaladu. Makin dikali makin dalam, tambah dikanang tambah nyato bodohnya badan salamuku. Walau awak berbuat jai orang berlaku bayak jua muka kamalah disuruhkan. Bahkan indah. Pertama serial menyelamatkan. Angok di ujung-ujung badia awak buronan masa itu. Kedua ketik sompono. Ko indah jasa beliau mungkin kejadi sarok balai tampan kemati. Uya tinggal di kota kadang nangko. Keduanya orang sekampuang nang salah buah setapian dun sana caro banagari. Daerah so baradai balimbago basuku bapuak-puak gadang tolong bantuan adik anak ranah lubu aluang menyambut dagang dari Medan. Rasa ukhuwah Islamiyah jamaah misaji menyentuni ikhlas tak ingin naruh balik. Masya Allah, Masya Allah, alangkah hinonyo dari nangko ya Tuhan. Orang sekampung sanagari, orang sahadai salimbako, orang saiman saagamu itu nanambo zalimi salamuku. Kini di saat awak tak badayu, bukanlah sumpah bertarimu, bukan pula dendam kesumat, malah dibantu disantuni buruak ditimpo jenan bayak tubuh di balik ayah susu. Maafkan nambo, maafkan. Sebagaimana nan biasa di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe madang. Sesudah salat mugari selesai pulau berbuku, disusun lapiak sajadah, dipasang layar pembatih antara pedusi laki-laki. Si pikir lalu disiapkan jamaah barang suat tiba, lama-lama saf lapan wah sembayang Isya dimulai. Sebelum salat tarawih ceramah kultum 7 minit, beko selesai pulau witir tadarwih bersama-sama jam 11 baru pulang, itu setiap malam. Waktu ketika itu petang kami malam Jumat seminggu hari kelebaran. Semenjak luas yang cako maadang tarasopan yang agak bare rasa keduanya. Mungkin tensinya agak naik. Selama bulan puasa banyak memakan dan bersantan. Atau sekadar nama biasa barangkali, entah kok flu je masuk angin. Dan nyatu sesudah makan ube agak lungga sakit kepala tak sampai lepeh puasanya. Anggota tadarwih lagi pulang, tinggal maadang surang diri menyusun rea Quran menyau memasak pintu. Hari dan hujan-hujan rinai udaro agak lambo amam. Beliau alun pai lalo asik menyusun-nyusun kain. Dipakai nempal yang baru, koko paragiah dan makati serta saruang gajadu dua. Sesudah segeh memakai maadang ke kamar mandi maulang menjawe ulua. Lalu duduk madok maherak mulai berzikir panjang-panjang puih berzikir nyaman doa. Sudah itu sembahyang sunat. Habis salam tekabia pulau, beliau kini salat malam sengaja tadi alun mitir itu kaji berterima. Selesai sembahyang sunat penutup 3 rakaat, maadang menjambur rea lalu mengaji surah Yasin bersambung surah Taubat, surah Ikhlas menamaikan. Di dalam halayan surah tersimpan catatan doa itu yang sedang beliau baca. Ikulah doanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udzuka min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga,
dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunlah daku ya Allah, tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sesudah doa dibaca, entah apalah tu sebabnya, tiba-tiba angoknya sasak mata galok pandangan kalam berbintang-bintang pencarian. Sudah tu, entah rasian tu namanya atau sekadar perasaan, badan terasa di lautan galok kulito masuk itu. Gilo digulung-gulung ombak di lamun-lamun galombang. Tiba hujan serta badai mahampeh kian kemari sudah membubuang di hayaknya. Indak lama sesudah itu, angin berangsua usai jua lawik memulai agak taduah, kinilah tanang samparono. Di saat ketika itu tubuhnya rasa terapuang dibawa dijujut arus. Mailia taruh mailia entah ke mana. Tak tahu arah muarunya. Entah di mana tu agaknya. Dari jauh nampak cahaya bermulai terkijuk-kijuk. Kini semakin nyalo jua. Rupanya itu nan batuju kekian badan dibawa. Kinilah hampir tiba lagi. Lah tiba di tepi cahaya badan ringan bak rasa kapeh malayang malayok-layok. Masuk kawan nan bagumpa putih janyah tarang sabalik. Tiba-tiba badan manusia jatuh meluncur masuk kabut. Entah kemana tu agaknya jauh. Kemudian lanyu hilang di ranah tak bertentu. Menurut yang sudah-sudah, sajam sebelum sahur suara Maadang latadanga menjagokan orang berkulit yang melalui mikro saja. Biko disambung je salawat ataupun kaset pengajian sampai waktu imsak maswat. Tapi bakolah sekali ko suara beliau tak tadanga. Mungkin si pikir sedang rusak atau Maadang nentak kalau mungkin juga kok kurang siai. Ditunggu sesudah imsak dinanti waktu azan nik sajian yang dua. De indak tadanga jua imsak lewat subuh ala maswa, makati bagagi kemisaji azan lapatui bakumandang. Satibo liau di surau pintu gadang batutui jua, di toko sambil beimbau basura memanggil namu sepatah hendak menyanyi. Waktu disilihat dari jendela nampak Maadang candu sujui duduk bersimpuah samparono mukunyo tungkui karya madok luruh arah kebelat. Dek diimbau hendak terbangun makati menjapit kunci serat, oranglah banyak menantikan. Lalu dibuka malah pintu langsung mahoyak menjagokan manga dek lalok lama bana. Tapi Masya Allah, saat itulah ketahuan Maadang lah tiadu. Diresik jantung tak badata angok baranti turunaya, tapi badan wangi jua. Untuk memastikan menjalehkan jadi yapik doktor di Subarang, barulah sinan kesayahnya beliau tak adolai painyo alulamu bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaat itu rami orang selisih basah ke dalam munsajid muhajirin. Sinan takziah rang menjangwa mai Maadang babujua kan. Selesai salat Jumaat bayar yang salat jenazah tarikh bararak ke Pusaro. Baduyun orang mahanta sampai masuk kaliang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang, ada sebuah kuburan baru terletak sebelah barat sesampiang jalan ke Bandungan. Di atas kalang ulunyo tertanam mejan bertulisan Muhammad Hasan, wafat tanggal 31 Maret 1981 dalam usia 56 tahun. Itulah kubua Maadang urang baga dia gambaruah dari tanah baliak ke tanah indak nangkaka di alamku. Sadonyo punya milik Allah. Siapapun jua orangnya, baga atau penakut, pamberang atau penyaba, tapuji atau takutua, di suatu saat dapat panggilan, dan itu pasti. Di sana pendengar, sampai siko kisah Maadang. Sayo patah tabang baranti api padam puntuang punanyi kisah tamat cerita habis. Maaf diminta ke pendengar. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.